Shalom. Teˇ g'aˇ le le dawˇ sha gaˇ sha cawˬ piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yaꞈ nyi lehˬ, 2025 hk'awꞈ April ha pa 7 nyi, shiˉ peuˍ teˇ nyi, mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15 leh 16. Yoˇhanˬ liꞈ 10, ka naˉ 15, 16. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ. Yawˬ leh Hkriꞈ yaˇ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yawˬ ehˉ htaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ meuˆ daꞈ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hu caˇ ve ceˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˉ k'aˍ, nuˇ, vaꞈ, g'aˆ, hpuiˇ, mehˉ nyi, a pehˍ, a pehˍ kaꞈ tcuhˉ tcuhˬ maˇ hu le. Chi hk'e ve teˇ hpaˍ maˇ oˬ ve ngaˬ hui hu chehˇ leh ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ meuˆ daꞈ chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, yawˬ ehˉ k'oˆ a laˇ k'o, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hu caˇ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ ve pa taw, yawˬ ehˉ ve awˬ lawn ngaˬ hui tcuhˉ tcuhˬ maˇ g'a shiˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi beuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hu leh maˍ caˇ ve suhˉ ve hko teˇ hpaˍ, ngaˬ hui ma miˬguiˬ lo maˇ k'oˆ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ lo maˇ k'oˆ, cawˬ la ve pa taw, chaw yaˇ teˇ hpaˍ chi oˇ kaˬ lo k'ai leh awˬ ha ca htawnˍ ve ca guiˇ ve, yawˬ ehˉ awˬ caˍ piˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve liꞈ hpu hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve htaꞈ teˇ hkui teˇ hkui g'a mawˬ ve ceˇ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Tuˉ tanˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Leuˉ leh liꞈ hpu piˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ htaꞈ yawˇ ve yawˬ moˍ tehꞈ shawˍ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ htaꞈ hawˉ shehˍ hpaˇ, ngaˬ lehˬ yawˬ ehˉ yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh kaꞈ, yawˬ ehˉ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve jawˇmawˇ lonˉ Daˍviˆ, Chiˇ mvuh ve liꞈ 23 awˬ hk'aw lo bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu suhˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve awˬ lawn, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ ve Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 10, ka naˉ 15 leh 16 awˬ hk'aw lo nyi k'o, g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon ngaˬ ve a shaꞈ tanˇ ve yoˬ. Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ ngaˬ ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ. Oˇ htaˇ, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ cawˬ leh, yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ cawˬ tuˬ yoˬ tehꞈ, yawˇ lehˬ daꞈ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve awˬ lawn, yawˬ ehˉ awˬ pon yawˇ a shaꞈ tanˇ ve awˬ lawn, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ yawˇ ve hkawˇ na ve awˬ lawn, yawˬ hkawˇ chi awˬ hk'aw lo yawˇ ve yawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo maˇ awˬ baˬ lo chehˇ ve yawˬ ehˉ kaꞈ hk'a biˇ cawˬ ve teˇ hpaˍ a ca k'awꞈ shiˍ veu laˇ ve awˬ hk'aw lo, yawˬ hkawˇ teˇ hkawˇ tiˉ yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ, yawˇ ve yawˬ ehˉ teˇ moˍ tiˉ k'awꞈ cawˬ la tuˬ ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ chi to nuˇ to shaˆ htaꞈ ca k'awꞈ shawˍ tehˆ ve yoˬ law k'o, ngaˬ hui awˬ hpuiˇ maˇ heˆ, heh hpuiˇ g'aꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui veˬ g'aꞈ maˇ heˆ, yehˬ miˉ tawˍ kaꞈ maˇ heˆ, laˇ caˬ shiˉ kaꞈ maˇ heˆ, ngaˬ hui lehˬ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ tehꞈ shawˍ taˍ ve awˬ lawn k'o, yawˇ awˬ to miˬguiˬ yaˇ venˇbaˆ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon tanˇ piˇ ve, tuˉ tanˇ piˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, yawˇ awˬ to htaꞈ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui Yoˇhanˬ liꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ hpehꞈ ve hk'e le. Yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw leh G'uiˬsha ve yawˬ moˍ hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'awꞈ k'oˆ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve taˇ heꞈ k'oˆ ve hk'a peuˬ chi awˬ, yawˬ ehˉ htaꞈ g'a shuˍ piˇ lawˬ ve yoˬ. Chi pa taw yaꞈ nyi awˬ hk'aw leh yawˬ leh Hkriꞈ yaˇ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve chi yawˬ ehˉ htaꞈ shawˍ tehˆ laˇ ve pa taw, yawˬ ehˉ hk'aˬ hk'e le cawˬ ve le. Yawˬ ehˉ awˬ hk'aw lo, yawˬ ehˉ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ lehˬ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve teˇ ceuˬ chaw hk'aw maˇ nawꞈ. Vaꞈ tiˉ paˍ hk'a shuˍ heh, vaꞈ lonˉ hk'a shuˍ heh ciˍ ngawˉ e ve shu aꞈ htaꞈ tuˬ ve kaꞈ maˇ cawˬ. Shu aꞈ geuꞈ geuꞈ tuˬ ve, cheꞈ tuˬ ve, cheˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ yawˇ awˬ hk'aw lo maˇ cawˬ. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw teˇ hkeh teˇ hkeh hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ leh chehˇ leh te leh yaꞈ daꞈ ve kaꞈ maˇ cawˬ ve hk'a shuˍ, yawˬ ehˉ teˇ ceuˬ chi awˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hawˉ sha jaˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˬ ehˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve yoˬ law k'o, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ lawn k'oˆ daꞈ ve, hk'aiˉ daꞈ ve, beu daꞈ ve, yaꞈ daꞈ ve, jiˆ daꞈ ve, canˇ daꞈ ve, awˬ moˍ fuiˍ daꞈ ve, pehˬ daꞈ ve chi teˇ hpaˍ maˇ g'a cawˬ le. Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o le, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ laˇ k'o, teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ kaꞈ maˇ g'a te. Awˬ lawn k'o, yawˬ ehˉ kaꞈ Yawˬ ehˉ kaꞈ chi hk'e naˬ tuˬ maˇ te. Yaꞈ daꞈ tuˬ te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-o ve yoˬ. Shu aꞈ naˬ tuˬ te ve k'o, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ-o ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ k'awˇ laˇ gaˬ k'o, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hk'a shuˍ teˇ hkeh leh teˇ hkeh awˬ paˇ lo chehˇ taˍ leh, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ ve, haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ g'a cawˬ ve yoˬ. Yoˇhanˬ liꞈ 13 ka neˉ 34 35 Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ hui htawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ haꞈ daꞈ-oˬ tehꞈ k'oˆ ve pa taw, yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ naˬ tuˬ maˇ te daꞈ, awˬ moˍ maˇ hpaˇ daꞈ maˇ guiˇ daꞈ. Oˇ ve hk'a shuˍ Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi kaꞈ teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ awˬ hawˉ teˇ g'aˇ yeunˇ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ awˬ pon teˇ g'aˇ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ g'a hpehꞈ piˇ ve yoˬ. Chi ve awˬ lawn peu teˇ maˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve chaw yawˇ g'uˇ suhˍ lo g'a mawˬ ve caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh caˇ ve yoˬ. Awˬ paˇ lo, awˬ paˇ teˇ hkeh g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ ve caˇ tuˬ htaꞈ yawˇ maˇ luˬ caˇ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve kaꞈ, ngaˬ hui g'a kuiˬ g'a cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh yuˬ ve yoˬ. Shu ve mawˇ htaꞈ ca hiˉ ve, ca hk'awˇ ve, ca luˬ ve, ca sheˉ lai ve, ca dawˆ yuˬ ve maˇ g'a te. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui g'uˇ suhˍ lo cawˬ taˍ laˇ ve caˇ tuˬ ngaˬ hui caˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, awˬ nu ve chaw ca caˇ la ve k'o kaꞈ, ha lehˬ ha k'a caˍ piˇ ve, caˇ tcuh ve yawˬ ehˉ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ caˇ ve dawˬ ve htaꞈ a shaꞈ g'a teꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ leh, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh, bon lawˬ hkawˇ awˬ hk'aw lo lawˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw teˇ hpaˍ teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi maˍnaˆ shiˍ htaꞈ G'uiˬsha ce la piˇ ve pa taw, teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi ceh caˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo teˇ nyi awˬ pon teˇ nyi caˇ tuˬ dawˬ tuˬ cawˬ ve htaꞈ G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve hk'a shuˍ shuˍ, a shu yawˇ cawˬ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ htawˇ, awˬ nu chaw htaꞈ k'awꞈ pehˬ caˍ piˇ g'a ve, nawˬ awˬ to htaꞈ haꞈ ve hk'e nawˬ awˬ paˇ awˬ kuiˬ chehˇ ve chaw htaꞈ haꞈ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ lehˬ, yawˇ g'uˇ suhˍ lo cawˬ ve yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ ceh yawˇ caˇ ve hk'e, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htawˇ teˇ nyi le le G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh nyi hk'aˇ suh tuˬ loˍ ve yoˬ. Shehˆ maˬ teˇ maˬ, yawˬ ehˉ lehˬ, yawˇ shehˍ hpaˇ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na taˍ leh, yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ a laˇ k'o, k'oˆ a laˇ ve hk'a shuˍ te ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Yawˬ hkawˇ chi htaꞈ maˇ caˉ daꞈ ve awˬ kaˍ awˬ nu yawˬ teˇ hpaˍ htawˇ cawˬ sheˍ ve yoˬ. Yawˬ oˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ ca shiˍ veu laˇ leh, yawˇ hui ngaˬ ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ yoˬ k'oˆ ve. Yawˬ ehˉ k'oˆ ve teˇ hpaˍ chi awˬ shehˍ hpaˇ kuˬ ve hkawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ na taˍ ve, ngaˬ hui awˉ k'aꞈ hu caˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ shiˍ ve yoˬ. Nuˇ teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ ngaˬ hui awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ chi, ngaˬ hui awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ jaˇ le. Hui aˉ leh, hui aˉ leh k'oˆ k'o kuˬ piˇ a ve, awˬ shehˍ ma ve awˬ meh kuˬ a na behꞈ laˇ le, na g'awehˇ laˇ le, awˬ meh piˇ a ve hk'e le kuˬ piˇ a k'o, hk'aˬ hpfuhˇ chehˇ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ kaˇ leh g'uiˉ k'awꞈ la leh aˉ leh ca leh la ve awˉ k'aꞈ teˇ ceuˬ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw awˉ k'aꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui oˇ vuiˇ jaˇ ve chehˇ kuiˬ lo ca hpehˇ leh maˇ maw teˇ pawˆ ca nyi leh, aˉ leh ca lehˉ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ meh kuˬ piˇ a k'o, awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ leh g'uiˇ laˬ ve awˉ k'aꞈ awˬ hk'aw lo g'a mawˬ ve leuˉ leh yawˬ ehˉ chi awˉ k'aꞈ aꞈ kehˉ kaꞈ awˬ shehˍ hpaˇ hkawˇ htaꞈ shiˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ a shu le. Ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ na yuˬ chehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui naˍ paw chehˇ a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu hehnˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ laˇ, yaw laˇ, maˍ laˇ, sheˆ laˇ ve G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ ve teˇ ceuˬ kaꞈ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ htaˇ hehꞈ, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve yawˬ ehˉ ngaˬ hui awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chi shehˆ maˬ teˇ maˬ hpehꞈ leh, awˬ leh meuˇ ve teˇ maˬ lehˬ, yawˬ ehˉ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh yawˇ geh cawˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ shu htaꞈ awˬ bon te piˇ ve yoˬ. Teˇ ceuˬ g'a k'oˆ k'o, yawˬ ehˉ hu a ve chi k'oˆ ve tcuhˉ kuiˬ chi aˬ htoꞈ ma le. Yawˬ ehˉ hu a ve k'oˆ ve lehˬ, yawˬ mvuh nuˆ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ chi caˇ leh uiˍ la k'o, yawˇ ve awˬ mvuh chi g'aˇ hteꞈ zuhˬ la ve, awˬ mvuh chi g'aˇ hteꞈ zuhˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ awˬ to htaꞈ hoˆ beh taˍ leh yawˇ awˬ to htaꞈ naˍ naˆ hawˇ piˇ lawˬ ve, awˬ leh meuˇ k'o yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ mehˆ shiˍ mawꞈ k'aw hk'a peuˬ awˬ mvuh chi maˇ nuˆ piˇ piˇ te leh hoˆ tiˍ piˇ a laˇ k'o, yawˬ ehˉ chi awˬ hk'aw leh k'ai maˇ gaˬ, laˬ maˇ gaˬ, caˇ maˇ gaˬ, hk'a gaˬ kaꞈ hpehꞈ puiˉ ve pa taw, maˇ maw teˇ pawˆ yawˇ ve awˬ mvuh htaꞈ nuˇ baˬ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve. Chi hk'e te nuˇ baˬ piˇ a k'o, yawˇ k'awˇ ehˍ lawˬ ehˍ te leh k'awꞈ caˉ leh k'aˆ caˇ k'ai ve awˬ hk'aw lo awˬ mvuh teˇ hpaˍ k'awꞈ zuhˬ la ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. Chi pa taw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ ve chi a, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htaꞈ hoˆ beh leh hoˆ zuhˇ leh, bon shiˉ hoˆ e leh bon shiˉ hoˆ pehˍ ve chaw maˇ g'a hpehꞈ. G'uiˬsha geh awˬ bon g'a k'o g'a ve hk'e ngaˬ hui geh lo tawˆ la taˍ ve awˬ ceuˬ chi awˬ nu ve chaw awˬ pon awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a te piˇ ve yoˬ le. Nawˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la taˍ ve, shu htaꞈ piˇ ve, tanˇ ve, ga ve k'oˆ ve chi maˇ cawˬ k'o, chi ve chaw nawˬ htaꞈ hoˆ behˆ leh nawˬ htaꞈ naˬ tuˬ k'awꞈ te laˇ g'a ve. Yaꞈ taw yawˬ ehˉ teˇ ceuˬ chi yawˇ geh lo tawˆ la taˍ ve awˬ mvuh chi awˬ shehˍ hpaˇ htaꞈ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon tanˇ ve luˬ ve htaꞈ taˍ leh chiˇ aꞈ ve k'oˆ ve yawˇ ve hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ awˬ meꞈ awˬ hponˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ceh tiˉ piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ mehˍ. Yawˬ shehˍ hpaˇ lehˬ yawˬ ehˉ maˇ paw. Yawˬ ehˉ ceh tiˉ yawˬ ehˉ paw ve pa taw, ngaˬ hui yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ chi maˇ la tuˬ awˬ pon g'a te tuˬ yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ ma peuˬ teˇ hkeh leh awˬ yehˇ htaꞈ paw ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui kaꞈ shu ve co ha g'a tuˬ ve kanˉ htaꞈ htawˇ ngaˬ hui te tuˬ loˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ daꞈ ve yawˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ pon yawˇ ve a shaꞈ htaꞈ tanˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, yawˇ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ-e kuiˬ yehˬ miˉ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw yawˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la tuˬ awˬ pon yawˇ k'oˆ chehˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui awˬ pon a shaꞈ tanˇ ve daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ cawˬ taˍ ve, Chiˇ mvuh 23 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve k'a, zuhꞈ mvuhˇ nawˉ leh cawˬ ve k'aˆ caˇ kuiˬ kehˬ daꞈ ve iˉ kaˆ lawˬ teˇ hpaˍ lo ngaˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve canˇ paˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ lo kaꞈ ngaˬ hui ve a shaꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ leh ponˬ laˇ ve daꞈ jaˇ ve yawˬ shehˍ hpaˇ awˬ hk'aw leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ pa taw G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo loꞈ-e tuˬ kaꞈ yehˬ miˉ hpeꞈ ngaˬ lehˬ yawˬ teˇ hpaˍ loꞈ-e tuˬ ve awˬ hpeꞈ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha mvuhˇmiˬ lo k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ lehˬ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ kaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ Yoˇhanˬ liꞈ 14 hkawꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve. Chi pa taw ngaˬ hui lehˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˉ taˍ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve yehˬ awˬ hk'aw lo g'a loꞈ-e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo maˇ hpaˍ hpaˍ-e te leh, G'uiˬsha ve yehˬ hk'aw lo k'ai maˇ g'a k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo kaꞈ cawˬ leh, yawˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ yawˬ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ tiˉ Hkriꞈ yaˇ hk'a peu-eˬ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ cawˬ ve hk'e, yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ kaꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ teˇ g'aˇ tiˉ hpehꞈ la htaˇ hk'a gaˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ te chehˇ-a veuˬ. Teˇ maˬ shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Yawˬ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ lo yawˬ mvuh hoˆ veu laˇ ve veˬ teˇ hpaˍ loꞈ la puiˉ ve htaꞈ pa taw, yawˬ mvuh hk'aˬ ma hoˆ kaꞈ hoˆ ve k'oˆ ve teˇ ve lehˬ, awˬ yanˇ gaˬ k'o yawˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ yawˇ hk'aˇ yawˇ te tawˆ la tuˬ ve yoˬ. Kuˬ a laˇ kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Taˇ heꞈ awˬ hk'aw lo kaꞈ tawˆ la tuˬ yoˬ. Yawˬ ehˉ awˬ guiˬ k'oˆ hoˆ taˍ leh veˬ ve awˬ hoꞈ a ngaˬ hui te tawˆ la ve chaw ngaˬ hui maˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ tehˬ awˬ na Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo paw la taˍ ve chaw awˬ suhˉ mehˆ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve a shaꞈ g'a taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ lawˬ leh, G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ awˬ tehˬ awˬ na hpehꞈ piˇ-a veuˬ k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peu kuiˬ g'aˇ va kuiˬ mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ laˬ ve, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui g'a zuhꞈ ve, g'a nawˇ la ve, a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw lo teh taˍ leh ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ bon teˇ ceuˬ le le htaꞈ g'a ve pa taw awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ cawˬ taˉ leh daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ nawˇ la ve teˇ yanˇ htaˇ kaꞈ, ngaˬ hui lehˬ G'uiˬsha ve yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve pa taw, yawˬ ehˉ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve taˇ heꞈ teˇ hpaˍ, awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve awˬ lawn htaꞈ a ciˉ hto maˍ laˇ ve hk'e ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi pa taw a shu yawˇ awˬ to yawˬ ehˉ hpehꞈ ve yoˬ law k'o, yawˬ ehˉ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi awˬ pon, yaꞈ shawˉ mvuhˇ maˇ hteˇ sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ kaꞈ tanˬ leh, zuhꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo kanˉ g'a te chehˇ taˍ ve te leh teˇ nyi mvuhˇ hk'a peuˬ kanˉ g'a te k'ai tuˬ ve, toˇ ve yiˬ ve k'ai ve laˬ ve a shaꞈ hu ve kanˉ hk'aˬ hk'e ve teˇ ceuˬ htaꞈ g'a te htawˇ, mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve, faˍ maˇ g'a ve, kawˆ tuˬ dawˇ haˍ tuˬ hk'aw ve naˬ ve luˬ ve shonˇ ve awˬ suhˍ shehˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ hpehꞈ leh, G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ bon awˬ hawˉ lo teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ htaꞈ te peuˬ g'a tuˬ ga laˇ ve hk'e, yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ htawˇ ngaˬ hui htaꞈ keunˍ daꞈ ve hk'e, yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ sheˍ. Daꞈ jaˇ ve awˬ nyi teˇ nyi hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, teˇ hpaˍ hpaˍ chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve pa taw, G'uiˬsha ha k'aˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo na-e la tuˬ maˇ k'oˆ, hkanˍ g'a tuˬ maˇ k'oˆ, dawˇ sha gaˇ sha cawˬ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Teˇ hpaˍ hpaˍ lehˬ, a shu yawˇ ve yehˬ k'a awˬ lawn, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ lawn, hpu law shi law, kanˉ laiˉ ceuˬ ve awˬ lawn shoꞈ shoꞈ shaꞈ shaꞈ peuˬ peuˬ taˇ taˆ ve awˬ hk'aw lo g'a hpanˍ k'ai chehˇ ve pa taw, nyi ma hk'aw shoꞈ shaꞈ ve, dawˇ haˍ ve, hk'awˇ haw ve hk'a biˇ g'a hpuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Hk'a peu-eˬ lehˬ, G'uiˬsha mawˬ taˍ shiˍ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh bon lawˬ htaˇ, hawˇ ve awˬ vuiˬ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ pfuhˇ g'aˇ taˆ g'aˇ tuˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ leh awˬ bon awˬ shinˉ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh piˇ laˇ sheˍ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ hk'aw lo a shaꞈ uiˍ la mawˇ la peuˬ ve chaw mawˇ aˬ poꞈ a pi teˇ hpaˍ loˍ ve, caˇ mehˍ ve zuhꞈ mehˍ ve chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ bon co zuhˬ ha zuhˬ ve geh G'uiˬsha piˇ laˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇchawˇ paˍ mehˇchawˇma g'a hpehꞈ htawˇ G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ hawˉ lo yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ, yaꞈ nyi hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ laˇ taw laˇ ve awˬ bon hk'a biˇ g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha nawˬ geh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ maˬ le le htaꞈ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh uˉ peunˍ laˇ-oˆ. Awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ, haiˬ ve meuˍ ve hk'aˇ suh nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ leh maˇ g'a te k'ai tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma sha hpawˇ hawˍ daꞈ ve yehˬ k'a hpehꞈ leh ha lehˬ ve dawˇ sha ve awˬ bon teˇ hpaˍ yehˬ k'a hk'oˆ biˇ la tcuh laˇ-oˆ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htawˇ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca ve maˇ k'oˆ, uiˍ la chehˇ ve maˇ k'oˆ, kanˉ te chehˇ ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ kaꞈ beˬ ve lawˇ ve hk'aˇ suh maˇ k'ai leh, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e uiˍ la leh cuˇ yiˍ ca leh kanˉ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh shiˍ yuˬ sheh yuˬ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui lehˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ te puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ maˇ te leh G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ ha hpu sheh yuˬ leh gaˬ la ve hk'e, yaꞈ nyi aˬ htoꞈ ma ve g'a hpuˇ tuˬ naˬ ngaˬ hui maˇ shiˍ htawˇ G'uiˬsha hk'a peu-eˬ shiˍ taˍ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ uˉ peunˍ laˇ leh haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'aw lo shiˍ k'ai sheh k'ai leh, loˍ ve awˬ bon teˇ hpaˍ naꞈ laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ chi ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ paˍ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw pa ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˬ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mehˆ k'ai ve chaw hui htaꞈ cawˬ htaˇ, Yeˍsuˆ ca chehˇ ve yoˬ ve yoˬ. K'awꞈ mawˬ lawˬ na kuiˬ leh kuiˬ leh, miˬ tawˇ kuiˬ teˇ kaˬ le kaˬ le, heh puiˉ hk'aw suhˍ tcuh hk'aw tcuh hk'aw, ha k'awꞈ na kuiˬ maˇ k'oˆ maˇ k'oˆ, mehˆ k'ai ve chaw hui htaꞈ yawˇ ca nyi toˇ chehˇ ve ceˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ a cawˬ a cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ehˉ htaꞈ ca nyi chehˇ nyi chehˇ, teˇ hpaˍ miˬ k'oˍ k'aˍ leh k'aˍ leh, teˇ hpaˍ laˇ chehˇ caˇ ve caˇ ve, teˇ hpaˍ hpawˇ toˇ chehˇ ve chehˇ ve, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˆ k'ai peuˬ mehˆ peuˬ, yawˇ ve yawˇ htaꞈ ha lehˬ ha lehˬ, Yeˍsuˆ ca nyi chehˇ ve chehˇ ve k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ htaꞈ a cawˬ a cawˬ k'oˆ laˇ htaˇ, aꞈ kehˉ aꞈ kehˉ chi beuꞈ yawˇ hkawˇ na cawˬ na cawˬ, nawˬ ve awˬ to leh to leh k'ai tuˬ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ, nyi ma heh ve chaw oˇ chaw oˇ chi beuꞈ awˬ yanˇ neˇ peuˬ neˇ peuˬ. Awˬ viˉ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, hpaˍ-oˬ, Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ ca chehˇ ca chehˇ, nawˬ hk'aˬ ve teˇ kaˬ lo kaˬ lo ca hpaw baˬ chehˇ ve le.